Yaꞈ puiˉ haˉ le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ video htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ California hpawˇ chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le caˬ bvuhˇ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Christmas te chehˇ ve htaꞈ gaˬ la leh le yawˇ geh awˬ teˇ geh Hello, hello. Hello, ngaˬ oˇ ve chaw naˬ laiˉ g'aˇ cawˬ ve. Aˬ viˉ nyi Visalia le, caˬ bvuhˇ awˬ moˍ yaˇ yoˬ le. Awˬ moˍ yaˇ le. Awˬ hk'e g'a mawˬ daꞈ ve yawˇ hui hk'aˇ suhˍ te chehˇ ve law le. Yawˇ hui hk'aˇ suhˍ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ laˬ leh g'a ha lehˬ piˇ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le g'a mawˬ daꞈ ve bon jaˇ mehˍ hk'e te tiˉ sheˍ le.